ဘဝထိုထို ရှေးအဟိုဝဲ ကုသိုလ်ပွားလို့ တရားထု၌ စူးစိုက်မြဲလျက် ဆောက်တည်ချက်ကို တားဖျက်မနိုင် ကြံ့ခိုင်ခဲ့ခြင်း ကောင်းမှုရင်းကြောင့် ရွှေခြေနှင်းဟန် နှင်းပြန်အတူ ကြွမူမခြား ဘဝတော်ညီညာ လက္ခဏာတော် အာနုဘော်ဖြင့် ကျူးကျော်ဝင်စား လှုပ်ချောက်ခြားအောင် စွမ်းအားရှိမူ ဘယ်ရန်သူမျှ မပြုဝံ့ပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ သူချမ်းသာဆောင် မကြောက်အောင်ရွယ် စောင့်ရှောက်ကယ်၍ ဖွယ်ရာခြံရံ လှူဒါနံကြောင့် ဝန်းရံပတ်လျက်ရ ရှစ်ကွက်ဖြင့် မြကြက်ပတောင်း အကွက်ဆောင်၍ ထောင်ပေါင်းအကန့် ရှင်သန်ပြတ်သား ခြေတော်ဘဝ၌ ကြီးမားသေးသော စက်တော်ရတနာ လက္ခဏာဖြင့် မကွာခစား ထန်တော်ဘာဝေ များသော အချမ်းအယံ ရှိတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ချဘုံပိုရွာ စသည်မကြွင်း သတ်ဖြတ်ခြင်းကို အလျဉ်းမပြု ဤကောင်းမှုကြောင့် ဖနှောင့်လက်ချောင်း ခြေချောင်းတွယ်ရှိ ဖြောင့်သည်ကိုယ်မှာ လက္ခဏာဖြင့် မေတ္တာမပွား တစ်ဖက်သားတို့ ဒုက္ခဆောင်ယူ သတ်လိုမူလိ ဘယ်သူမစွမ်း ဘေးရန်မရှိ ပကတိအသက် ရှိတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ချိုမြင်ကောင်းမြတ် ရသာဓာတ်ကို ဆက်ကပ်ပူဇော် လှူပူဇော်ကြောင့် ခြေတော်ဖမိုး လက်ဖမိုးတော် ပခုံးတော်နှင့် ဂုတ်တော်ခုနစ်ချက် ဆုံးလျက်ဖြိုးဖြိုး မြတ်ရိုးပခုံး လက်ရုံးရင်တော် ခုနှစ်ဖော်လီ ရှုမျှော်မညှိုး ဆူဖြိုးတင်စွာ လက္ခဏာဖြင့် အရသာဓာတ်ထူးအမြတ်ကို မပြတ် သုံးဆောင်တော်မူရပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ချစ်ဖွယ်စကား ပေးကမ်းများ၍ စီးပွားဆောင်လင့် ကိုယ်တူကျင့်ဟု လေးဆင့်သင်ရိုး သူကိုထက်ထောက်ထား ကောင်းမှုအားကြောင့် လက်ဖဝါးနှင့် ခြေဖဝါးပါ နူးညံ့စွာ၏ ရှစ်ဖြာလက်ချောင်း 10 ချောင်း ခြေတော်ညီမျှသောကြောင့် မုယောသွင်းလက်အတွင်းစစ်၌ ရေးရစ်ဖြောင့်လေ စပါးစေ့များ ပိုတကားသို့ ဖြောင့်သားညီညာ လက္ခဏာဖြင့် ကောင်းစွာသိမ်းဆည်း လုံးစည်းပေါင်းစု လက်တွန်းပြုအပ်သော ပရိသတ်သာ ရှိတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ကြောင်းကျိုးဖော်ပြ မြတ်ဓမ္မကို မိန့်ဟဟောကျူးပြုခဲ့ဖူး၍ မြင့်စူးဖမျက်ရွှေမျက်ခွက်ကို မော့လျက်ဖူးဟန် မွှေးညှင်းပြန်သည့် နှစ်တန်ချင်းရာ လက္ခဏာဖြင့် သတ္တဝါအလုံး လူတစ်ဖြုံးကို လွှမ်းဖုံးပိုးမောက် အခေါင်ရောက်သဖြင့် ပါမောက်တဆူ ဖြစ်တော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ နှုတ်မှုပညာ လက်ပညာကို ကောင်းစွာပို့ချသင်ခဲ့ပြ၍ တောဝမြိုင်ဖျား ဧနီသာသို့ စပါးဖုံးဟန် လုံလျာတင့်တယ် သလုံးတော်ချဲသဖြင့် သုံးဘွယ်သုံးရာ အဖြာဖြာကို ဉာဏ်စွာခဏရတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ရဟန်းပုဏ္ဏားသူမြတ်များသို့ ခစားဆည်းကပ်သို့ ပြမည်မပြုမည်ကို ရဟန်းပုဏ္ဏားသူမြတ်များသို့ ခစားဆည်းကပ်သို့ ပြုအပ်မည်မအပ်မည်ကို စိတ်ကြည်ညွတ်နူးမေးခဲ့ဖူး၍ နူးညံ့အရည်ပိဉ်းကြာရွှေတွင် ရေမတင်သို့ မြူလင်ကင်းဝေးညစ်ကြေးမလိမ်း ခပ်သိမ်းသတ္တဝါလောကဓာဝယ် ပညာသာဓုတူသူကင်းပြီး ပညာရှိကြီးတဆူသာ ဖြစ်တော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ချိုးဖဲ့နှိပ်စက်ဆိုတုံလျက်လီ အမျက်မလိုစိတ်မတိုခဲ့ ကြည်ညိုချမ်းမြေ့ချောမွေ့နုမွတ် အဝတ်အရုံအခြုံအခင်းလှူခဲ့ခြင်းကြောင့် အဆင်းအရေဇဗ္ဗူရွှေသို့ လျံဝေဝန်းဝါလက္ခဏာဖြင့် ဖဲဝါကတိသိုးမွေးတည်နှင့် ပိုးဒီနုပြောင်းထီလိတ်ကောင်းကို လူပေါင်းဗြဟ္မာနတ်ဒေဝါတို့ များစွာကပ်လှူမပြတ်ရတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား မိသားအဖမောင်နှမဟု သဟာရခြင်းကွေကွင်းခဲ့ရာ တွေ့အောင်ရှာ၍ ကောင်းစွာထက်ကြပ်ပေါင်းစပ်ခဲ့ဖူး ကောင်းမှုထူးကြောင့် ဆင်မှုစတံပုံသဏ္ဌာန်သို့ နေဟန်သင့်ဆုံးအိမ်ဖုံးစေ့စပ် သတ်ရထင်ရှားယောက်ျားနိမိတ်တံဆိပ်ပီစွာလက္ခဏာဖြင့် များစွာစုပေါင်းထောင်ပေါင်းထောင်သောင်းမက များစွာစုပေါင်းထောင်သောင်းမက သားကောင်းရတော်မူထိုက်ပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ပုဂ္ဂိုလ်ယုတ်မြတ်ရွေးချယ်လာ၍ လျောက်ပတ်သင့်လျောပူဇော်ခဲ့ဟန် ကောင်းမှုကံကြောင့် အလံအယပ်ညီလရွှင်ရွှင် ပြည်ညောင်ဝန်းသို့ဝင်သောကိုယ်တော် ရပ်သောစူးစူးမညွတ်ဦးဘဲ ရွှေဒူးဝန်းမော်လက်ဝါးတော်ဖြင့် သုံးသောမှီလောက်ကိုထက်အောက်လီ ပေါက်အဆက်ညီလျက်အမျှကုံမကွသည် ပုဏ္ဏကာယလက္ခဏာဖြင့် သဒ္ဓါသီလသုတ္တစာဂါ ပညာဟိရိဩတ္တပ္ပိဟု ခုနှစ်လီဥစ္စာရတနာသာရမြတ်တနာဖြင့် ကြွယ်ဝချမ်းသာတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား သူတစ်ပါးကိုကောင်းစေလို၍ ကုသိုလ်ပညာဥစ္စာဓနသဟာယများ ဘယ်သို့ပွားအံ့ သူအားကြောင့်ကြတောင့်တခဲ့ဟန် ကောင်းမှုကံကြောင့် ငြိမ်းချမ်းပျော်မွေ့ရွှေခြင်္သေ့၏ ရှေ့ထက်ဝက်ကိုပမာလိုလျှင် ကိုယ်တော်အောင်မောင်းရေစီးကြောင်းမထင် ရွှေကျောပြင်နှင့် စီးသွန်းမရိုး ပြည်ဖြိုးလုံးချင်း လီပင်သပ္ပယ်ဤသုံးသွယ်ဖြင့် ဤဝဲလောကီ ဤသည်လောကုတ် ဂုဏ်ပေါင်းချုပ်သော ရုပ်လျော့ခြင်းရာမထင်ပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား သတ္တဝါခပင်မညှဉ်းဆဲရှောင် ကုသိုလ်ဆောင်၍ 7000 သော ရသာယောမျှ အဖြားချင်းအလယ်မှာစပ်လျက် မိဒဂဟဏီ ဇီရဏီလေး အညီချက်ချေအစာကြေသဖြင့် ထွေထွေရောဂါကင်းရှင်းကွာသည် ကျန်းမာတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ မျက်စောင်းမထိုး မကျိုးမျက်မှောင် ဖြောင့်ဖြောင့်ချစ်ကြည်ကြည်ခဲ့သည်ကြောင့် မျိုးကြီးမျက်လုံးအမဆုံးအောင် ရွှေမျက်တောင်မွေး သွယ်သေးနုစွာလက္ခဏာဖြင့် ပိယာသိဒ္ဓိနတ်ဆေးရှိသို့ တရိဘုံကံ ရဟန်းလူများ သိကြားဗြဟ္မာနတ်ဒေနတ်သူရာဟု သတ္တဝါထိုထိုကြည်ညိုလေးမြတ် ချစ်ခင်အပ်ပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ကုသိုလ်တရားဟူသည်များ၌ ရှေ့သွားအမှု ဦးစီးကောင်းခံ ဆောစီမံကူ ကောင်းမှုထူးကြောင့် နဖူးတော်ဝဲ ရွှေပြားဖြဲသို့ တင့်တယ်လစ်လစ်အသားစဉ်မှ သင်္ချစ်တော်လွှာလက္ခဏာဖြင့် သတ္တဝါထိုထိုများလူဘိုတို့ ကိုယ်တော်နောက်၌ စိုက်စိုက်မကွာလိုက်ရပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ မလိမ်မထောက်သစ္စာစောင့်၍ ရိုးဖြောင့်မှန်စင်စကားရင်းကြောင့် မွေးတွင်းတစ်ခုမျှမစုဘဲ တစ်ခုစီတွင် တစ်ပင်စီသာ ရှင်းစွာသင့်လျော် မွေးညင်းတော်နှင့် မျက်မှောင်တော်နှစ်ဖက် အလယ်ချက်ဝဲ လံဝဲလောက်မျှဆွဲကရှိလာ လွှတ်လိုက်ခါမူ လက်ျာရစ်ခွေ ဖြူရောင်ဝေသာ ရွှေနဖူးဝဲ သောက်ရှုကျယ်သို့ နုနယ်ခွံဘုံအုံနှလုံးဖြင့် သုံးဘုံလူဘို ကိုယ်တော်စိတ်ကြိုက် အလိုလိုက်ခါပါရပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ ဂုဏ်တိုက်စကားကျင်ရှောင်ရှား၍ ကွဲပြားမကပ်ကြားစေ့စပ်သဖြင့် စေ့စပ်ပြီးကိုမြဲအောင်ဆိုခဲ့ ထိုကုသိုလ်တော်နှိုးပင်စော်၍ သွားတော် 40 ပြည်ဖြိုးကြွယ်လျက် သေးသွယ်စိတ်စိတ်သိမ့်သိမ့်ထူထဲ မကျဲသွားမှလက္ခဏာဖြင့် ညီညာမြဲစွဲသူပင်ခွဲလိ မကွယ်ပြိုနိုင်ကြံ့ခိုင်စေ့စပ် ပရိသတ်သာရှိတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ သူနာမချမ်း ကြမ်းကြမ်းကြုတ်ကြုတ် အယုတ်တမမဆိုပါဘဲ ချိုသာအေးကြည်ဆိုခဲ့သည်ကြောင့် လျှာရှိကြီးပြတ် လျှာနူးညံ့လျက် ရှင်သန်ချိုသာသိသာနာပွဲ ပွဲလယ်မထွက် လုံနဲ့ပဲ့တင် အင်္ဂါရှစ်တန် ဗြဟ္မာကရဝိတ် ကောင်းဟိတ်သံသာလက္ခဏာဖြင့် ဆိုခါယဉ်ကျူးစကားစု၍ အထူးလိုက်နာဩဇာပြန့်လှိုင် အာဏာထူးပိုင်တော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား။ အနှစ်မဆန် ယူရန်ကင်းလျော့ အသောအဖြင့် ပြောခြင်းမလစ် ကုသိုလ်ငွေကြောင့် ခြင်္သေ့နှင့်လို ရှင်ဆိုပုံပုံဖြိုးစုံစုံရှင် ပြုံးတော်မည်ပုံဆန်းတုံ 12 ရက်ဆန်းရုံရှက်သို့ ရောင်ရှက်ထွန်းပေါ်မြတ်မေတော်ဖြင့် ပြုကျော်ဘယ်သို့တယောက်လူမျှ ကလူနိုင်တဲ့မချိုးဖျက်နိုင်သော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ကြီးငယ်တောင်လျှင် ချိန်ခွင်တိုရှိ လိမ့်လီလူရဲ့ခိုးနှိပ်စက်၍ အသက်မွေးခြင်းကင်းခဲ့သောကြောင့် မခေါ်မသိစိတ်ကိုစီသို့ ပြေးညီသွားတော်ဆွဲတော်လေးသူဆွတ်ဆွတ်ဖြူသာ ကိုယ်တော်သွားဤနှစ်ပါးချင်းရာလက္ခဏာဖြင့် ယုံမှားကောက်ကျစ်ဆိုးညစ်သောသူမပါမူ၍ ဖြောင့်ဖြူသပ္ပယ်လ၌ကျယ်သို့ စင်ကြယ်သောအချမ်းအယံရှိတော်မူပါသော မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ဤသို့ကောင်းမှုကိုယ်တော်ပြု၍ ယခုခါဝဲ 32 ပါး ယောက်ျားအင်္ဂါလက္ခဏာဖြင့် စัจ ကြာဘုရင်ဖြစ်မည်လင်သည် ဆက်ဆင်မြင့်မြမထေသာဟု ခုနှစ်ပါးရတနာ သာမတထောင်လေးကျွန်းပေါင်း၌ ဘုန်းကောင်းစက္ကဝတ်မချွတ်ဖြစ်မည်လျောက်တင်သည်ကို မထီမလေးတတွေပေါင်းနှင့်စွန့်ပစ်ပယ်၍ လောင်းနယ်လောကဓာတ်လွှတ်ပတ်ကြေညာ မဟာဓမ္မရိပ်မင်းဆုံးဖြစ်လျက် ရေစစ်တွက်ကြုံအမဆုံးအောင်ဘုန်းတော်ခြောက်စုံ ဂုဏ်တော်အနံဉာဏ်တော်ဖြာဖြာလက္ခဏာနိသင်အမြဲဆင်သော ရှင်ပင်ဘုရားကိုယ်တော်အားကို ကိုးစားကြကြမြဲစေကပ်လျက် တဝယိုကျိုးလက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏မြတ်စွာဘုရား မြတ်စွာဘုရား ကျေးဇူးရှင်ရန်ကင်းဆရာတော်ဘုရားကြီး နေ့စဉ်မပြတ်ရှိခိုးဝတ်ပြုတော်မူအပ်သော ယမကပါတိဟာရိယ ဝန္ဒနာဘုရားရှိခိုးဂါထာပတ်အနဲ့တဲ့ Gandhabbaṃ mūle parahita ကရောယောမုနိန္ဒော နိသိဏော Isseraṃ dīghaṃ nayanābhubbagaṃ ākulaṃ nagijālaṃ dussāladdhaṃ taṃ munibhi sahitaṃ pāṭiheraṃ akāti. Vande taṃ siddhaṃ paramāratisaṃ iddhidaṃ me hupetaṃ. Gandhabbaṃ mūle parahita ကရောယောမုနိန္ဒော နိသိဏော Isseraṃ dīghaṃ nayanābhubbagaṃ ākulaṃ nagijālaṃ dussāladdhaṃ taṃ munibhi sahitaṃ pāṭiheraṃ akāti. Vande taṃ siddhaṃ paramāratisaṃ iddhidaṃ me hupetaṃ. ပရဟိတကရော ဝေနေယျများသူတစ်ပါးတို့ စီးပွားချမ်းသာဖြစ်စိမ်းငါလျှင် ဝါ 45 ကာလလျားအောင် ဘုရားတို့ဉာဏ်ကိစ္စတော်ငါးကံကို ကြိုးပမ်းမယုတ်ပြုလုပ်ပြီး ပြေတော်မူစေတတ်ထသော ယောမုနိန္ဒော အာဂါရိကစသည်အပြားမုနိများ၏ ဦးပြားပရမေသုံးလူဆွေဖြစ်တော်မူပါသောမြတ်စွာဘုရားသည် ဂန္ဓဗ္ဗမူလေ ကန္ဓဟူသည် လူအမည်ဖြင့် ဂုဏ်ကြီးလျှံမည် သရက်ပင်အနီး၌ နိဗ္ဗိနော ဒိဋ္ဌိတဝေ ယံအလျှေကို ယဉ်ကျေးစိတ်ညီ ဆုံးမမည်ဟု မျှညီရာပိုင် နှစ်ခြိုက်ရှင်ပြုံး သီတင်းသုံးနေထိုင်တော်မူလျက် isseraṃ မကြုံသဘူး မမြင်ဘူးကို အထူးတွေ့ကြုံသို့ ဖြစ်ပုံကြောင့် လူဘုံနတ်ရွာ ကောင်းတင်များ၍ ဗြဟ္မာမဟဂုတ် ပဝဲစုတ်အောင် လက်ခုပ်များဟီး လက်ဖြစ်တီး၍ အန်ချီခြင်းငှာ ထိုက်တန်စွာထသော သီကံ ရေအရင်းကို ဖန်ဆင်းသည်ကား တကာလ၊ မီးအလျှံကို ဖန်ဆင်းသည်ကား တကာလ၊ ဤသို့လျှင် ကာလခြားကွာ ဖြစ်တုံပါလိ။ ဗြဟ္မာနတ်လူ ဖူးမြင်သူတို့ စွဲယူမှတ်သား တစ်ချိန်တည်း တစ်ခဏတည်း ဖြစ်သည်ဟု ထင်မှားရအောင် လျင်လျားလီ လျင်လျားစွာထသော နယနသူပကံ နတ်လူဗြဟ္မာသတ္တဝါ အနန္တရှိသမျှတို့၏ ပသာဒစက္ခု ဓမ္မနုဝေ ရှုလေရှုလေ သိနေခြင်းသို့ ရောက်တော်မူပါပေထသော မုနိဘိ ကဿပ မြတ်စွာ စဖျာသာ မဟာပရမေ မုနိဘိ ကဿပ မြတ်စွာ စဖျာသာ မဟာပရမေ ပွင့်တော်မူကြပြီးသော သုံးခုဆွေတို့သည် အဇဟိတံ ဤနေရာဤဌာနဝဲ ပြမြဲပြုမြဲ မှန်မလွဲသဖြင့် မစွန့်ဖဲအပ်သော တရားတစ်မျိုးလီ ဖြစ်ပါပေထသော အာကုလံ နဂိဇာလံ ပါတိဟိရံ အထက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ မီးအလျှံ၊ အောက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ ရေအရင်း၊ အောက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ မီးအလျှံ၊ အထက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ ရေအရင်း၊ ရှေ့ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ မီးအလျှံ၊ နောက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ ရေအရင်း၊ နောက်ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ မီးအလျှံ၊ ရှေ့ဖြစ်သော ကိုယ်တော်စိတ်မှ ရေအရင်း၊ လက်ယာမျက်လုံးသောက မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲမျက်လုံးသောက ရေအရင်း၊ လက်ဝဲမျက်လုံးသောက မီးအလျှံ၊ လက်ယာမျက်လုံးသောက ရေအရင်း၊ လက်ယာနားပန်းသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲနားပန်းသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲနားပန်းသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာနားပန်းသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ယာနှာခေါင်းသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲနှာခေါင်းသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲနှာခေါင်းသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာနှာခေါင်းသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ယာပခုံးသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲပခုံးသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲပခုံးသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာပခုံးသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ယာလက်သောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲလက်သောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲလက်သောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာလက်သောမှ ရေအရင်း၊ လက်ယာနံပါးသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲနံပါးသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲနံပါးသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာနံပါးသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ယာခြေသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ဝဲခြေသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ဝဲခြေသောမှ မီးအလျှံ၊ လက်ယာခြေသောမှ ရေအရင်း၊ လက်ချောင်းသော ခြေချောင်းသော ဆယ်စုဆယ်စုတို့မှ မီးအလျှံ၊ လက်ချောင်းသော ခြေချောင်းသော ဆယ်စုဆယ်စုတို့၏ အကျအကျမှ ရေအရင်း၊ လက်ချောင်းသော ခြေချောင်းသော ဆယ်စုဆယ်စုတို့၏ အကျအကျမှ မီးအလျှံ၊ လက်ချောင်းသော ခြေချောင်းသော ဆယ်စုဆယ်စုတို့မှ ရေအရင်း၊ တစ်ဆူတစ်ဆူသော မွေးညင်းသောမှ မီးအလျှံ၊ တခုတခုသော မွေးညင်းသွန်းသော မရေအရင်း တခုတခုသော မွေးညင်းသွန်းသော မမီးအလျား တဆူတဆူသော မွေးညင်းသော မရေအရင်း တသွန်းသွန်း ပြောင်းလဲဖူးလိုက်တိုင်း အဆင့်ကွဲသဖြင့် အံ့အဲ၍ မဝချီပါ၍ မကုန် ရောင်ခြည်သော ခြောက်ပုံနှင့် ရေမီးအစုံအစုံတည်းဟူသော တန်ခိုးပြာသီဟကို အကာသီ ဒိဋ္ဌိတဝန်း တက္ကသိုလ်တို့ ဦးဆုံးဗွေလျောက် ခြေတော်နှင့် ပေါက်သကဲ့သို့ နောက်တဖန်မှ မတင်ဝံ့အောင် ဖန်ဆင်းပြသတော်မူခဲ့လေပြီ။ သေတံ ချီးမွမ်းအပ်သူ နတ်လူဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့ထက် ဆဆလွန်ကျူး ဆတလွန်ကျူး အထူးသဖြင့် ချီးမွမ်းအပ်မြတ်တော်မူပါပေတတ်သော ပရမရတိဇံ နှလုံးအာရုံစွဲမြဲထုံးက ပုဏ္ဏံ ဇီဝနိဗ္ဗုကျအောင် ဖလကျေးဇူးလွန်ပြန့်ပြူးသဖြင့် အထူးနှစ်သက်စေတတ်သည့် အမြတ်ဥစ္စာရတနာတဆူလီ ဖြစ်တော်မူပါပေတတ်သော ဣဒိဓမ္မေဟိ ဣဒိ အစိန္ဒိယဓမ္မကျေးဇူးဂုဏ်အထူးတို့နှင့် ဥပေတံ ပါရမီတော်တကိုယ် ဆော်ပင့်နှိုး၍ ပြည့်ဖြိုးလောက်လုံတော်မူပါပေတတ်သော တံ မုနိန္ဒံ အာဂါရိကစသည် အပြာမုနိများ၏ ပူဇာပါရမီသုံးလူဆွေ ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားကို ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ ယမကပါတိဟာရိယာ ရွှေဘွဲ့သာသည် အသာဓာရုံ မဟာဂုဏ်ကို အာရုံရည်နူး အာရုံရည်စု စိတ်ကြည်နူး၍ ရှိဦးညွတ်ခိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Bhikkhūnaṃ passavakīnaṃ isipatana nāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ pahampati nāmakena mahābrahmena yācito catuddisaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidhārakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammassagaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko nariyo natthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo natthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā, tatra tatrābhinandinī, teyādidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, teyādidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi Vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave, imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyapajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyapajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Odiṭṭhe ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā Yāmunā vā kinnasi vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā yāmunā vā kinnasi vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā yāmunā vā kinnasi vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā yāmunā vā kinnasi vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā yāmunā vā kinnasi vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññāsikoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāraddhammo tiṇṇavicikiccho vigatagaṭaṅgato vedanaccapatto aparapaccayo cattussāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammāhadukkassa antakiriyāyāti. Sā vā tassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ maṅgalakatthāya rakkhatu. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃhi yaṃhi punname nagare bārāṇasiyaṃ isipatane vane pāpitvādhiphalaṃ nesaṃ anukkhaṃ desayi. Yantaṃ pakkhattapañcamyaṃ visuddhadatthaṃ namāma he, visuddhadatthaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. vedanā anattā, vedanāsahitaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññāsahitaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ saññaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārasahitaṃ bhikkhave attā abhavissantu. Na hime saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇasahitaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kaṃ nanu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kaṃ nanu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kaṃ nanu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kaṃ nanu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kaṃ nanu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, Hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti.